Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorár loi Rohingya cúror kaida kitabor 3 nombor sobokor 3 nombor part loire házir óiyi. Yáni Rohingya zubanor 28 huruf baade 10 hórkot asé de endún, iforor 3 nombor part mockó. Onorá zodi ki video no taniyóre saiyó de óile, iínoré keéngorí foribó ar keéngorí lekíbo ar iínor maáni ki beggín zani faribá. Ar video gán bec bec share gorí diba, táke onorár share or duara ar zone yó cíki fare fán. Ar onorá yar agor video no só de óile iínoré buzí no faribá, etolla yar agor gínoré yó sai fela foribó. Añárar online platform ibá óilde Rohingya National Education Board zibá asé, zibá kempot ar bidecor mazé Rohingya zuban loi ham gorédde ekkán board asé, híbar online platform, online or mazé cíki faribán gorí onorálla sobok gorí tula za. Tóile añí iínoré agottú forai diyum, yar baade lekíyore deháiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. 3 nombor sobok, ifor mockó. Tóile yar age duwá part or mazé, duwá video r mazé ifor di 28 huruf ma lagai di, hinga bani lobi, sabi lei, yar baade ifor diyore 28 huruf ma lagai di den, duwá horof horof baza diyore keéngorí lofzó bani lobi, yían dehái lei. Tóile ehón uggwá lofzó, duwá duwá lofzó banaiyore keéngorí hotá buli buli yíanore mani mockó mani adot gorón, lejengge hísabe practice gorón. Ma ofor ca moc, ka ofor théla ko, mockó. Iínoré onorá fori zaniba, fore fori zaniba, afadoto iín cúndor gorí foribólla cesta goriba. Cúruttu asé de zati mani. Onorá iínoré foribár cómot agottún moton foriba, yar baade hé dudura baade. Tóile za afor za, ta ifor ti, zati. Yar baade mani, ma afor ma, na ifor ni, mani, zati mani. Foila agottú ebbar moton foriba, abar hé foriba, abar moton foriba. Tói baade onoráttu adot ói zaibo de. Zati mani mani, añára Rohingya zati de yían mani, mani zati manon eriya. Yar baade asé de mili fari, ekzon loi ekzon loi mili fari di bariya, mili fari. Ma ifor mi, la ifor li, mili. Fa afor fa, ra ifor ri, fari, mili fari. Onorá hé de fori cómot ekkuare nan tuli di fori, ede eddur fori baade, tói baade mili fari hoile no háribo. Ze part or goi part moton zurai fela foribo. Mesal, ma ifor mi no hoibore, eddur ta aijja gine háriba. Ma ifor, la ifor, fa afor, ra ifor, mili fari, ena no hoiba. Ma ifor mi hoi fela foribo ebbar. Yar baade la ifor li hoi ebbar fori fela foribo. Tói baade mili yó hoi fela foribo ekkuare. Ze part or goi part moton zurai fela foribo. Yar baade asé de mati zani, mani mati zanon eriya. Ma afor ma, ta ifor ti, mati. Za afor za, na ifor ni, zani. Mati zani. Ze honó ekkán mati zanon eriya. Yar baade asé de dami fari. Mani dami fari eriya, fari beci dami, yían hoddé bari dami fari. Da afor da, ma ifor mi, dami, fa afor fa, ra ifor ri, fari, dami fari. Yar baade asé de lari sari, mani lari sari boi. Lari sari yían hoddé bari, lari sari. La afor la, ra ifor ri, lari, sa afor sa, ra ifor ri, sari, lari sari. Iínoré añí zendilla abas nelai, endilla nela bólla cesta gora foribo, thélar maijjé ar bec kom noó. Zendilla añí abas nelai, endilla oinno dilla noó. Yar baade asé de sibi sabi. Sibi sabi mani sibi sabi ekká boccó, ekká oc gori boccó na, hoddé sibi sabi hoddé bariya. Sa ifor si, ba ifor bi, sibi, sa afor sa, ba ifor bi, sabi, sibi sabi. Tóile e mozin onorá fori felaiba, ehón saiyum de lekáre, iínoré keéngorí zura dibo, hoddúr baza baza gorí lekíbo, iín beggín zani fariba, video no tani saiba. Cúruttu asé de zati mani. Zati mani ibáre lekíte, ibá gura ekkán hotá ya. Ibá za lekíya. Za engori duníta háte tuñí táka foribó. Za mane afor dile za hoiré abar felibo. Ebade ti. Ta ifor ti. Zati. Ebade mani hoódde ibá lekíte mazót ekki gorí háli táka foribó. Bec no ekki gorí. Eddura. Zati mani. Mani hoite ma mane afor dile ma hoiré abar felibo. Tóile ni hoite nare horo loi hoiré de na. Na mazé ifor dile ni matibo. Mani, zati mani. Zati mani asé de mili fari. Tóile mili fari ibá lekíte ekkán abar duro gorí lekíyum. Yá ekkán hotá, hotá banai diya. Yá ar ekkán hotá banai diya. Somoi ekkán abar mazóttu duro gorí. Mili fari. Mili fari lekíte ma lekíyum de engori yá. Ma ifor mi. Yá de li. La i ufor li, mili. Yián to ibá no baza de dekó ni, ibá no bazile engori baza diya foribo. Sira táki no foribo enantu. Enantu sira tákile motor mar gó ma sira ói zaibo, lar gó la sira ói zaibo. Etolla baza diya foribo, no bazile. Sele ekká maze dike andaz gori leki no zane dóile zura diya fela foribo. Mili fari. Fari lekíte, ibá fa lekí diya. Yián to ekká zaga háli raká foribo. Ibá direct baza no diba. Mili fari. Fa afor fa. Yá de ra lekíte, ennan dugure aibo. Ra i ufor ri, fari. Yián de ekkiní sóna bazi, yián no bazile to engori baza diya foribo, sira no rakíba. Mili fari. Yá bade asé de mati zani. Mati zani re lekíte, ibá ma lekíya. Ma afor ma. Ta i ufor ti. Mati. Mati zani, zani lekíte ekkán duro gori leká foribo. Ibá za lekí, za ma duro dá tura zaga foribo. Mati zani, za ma za afor dile za hoira bas melibo. Yá bade ni, ni hoite horobot na lo foribo. Na i ufor ni. Mati zani. Yá bade asé de dami fari. Dami fari lekíte yián to daya. Ibá da lekí diya. Eddúr diya foribo, yá uor matár ennanor baáre na diyóre to bade afor baza diya. Da. Mi. Yián to cúru goribo engori di, engori anibo. Ma i ufor mi. Dami. Tóile ma ibáre afor re ga afor baza diya fariba. Mani afor les ennan nelai bade, tui bade ar uggwá horof baza fariba de. Horofor gar uor uor zaiyóre ar uggwá horof baza no diba. Beggúnor maze les asé, bar mikká nelai nelai ere, tui bade ar uggwá horof, yá tui horof baza diba de. Dami fari. Fa afor fa. Ra i ufor ri. Ra re lekíte ekkán aró duro gori leká foribo, ra to ukke zaibo de tolla. Ra i ufor ri, fari. Mesal onora yián to kiyal goriba, fari ibáre lekíte engori lekí no fariba. Ibá fa, fa ikká les no lare, duro ta fore engori baza diyum. Bade ra lekíte engori diyóre. Engori baza diyum, afor maze engori ra baza di, engori for diyum, endilla gori lekí no fariba. Sira sira leká foribo, les nelaiya nelaiya maze ar uggwá horof bazibo diya. Yián kiyal gora foribo onorattú. Yá bade asé de lari sari. Lari sari re lekíte, ibá la lekí, la maze afor di. Yá bade ri, lari. Ra i ufor ri, lari. Lari bade sari, sari lekíte agottú sa leká foribo engori diya. Sa maze afor dile sa hoira bas melibo, yá bade asé de ri, sari. Ra maze i ufor dile ri matibo. Sari, lari sari. Yá bade asé de sibi sabi. Sibi sabi lekíte agottú sa leká foribo engori ere, sa maze i ufor diya foribo. Sa i ufor si. Sa maze i ufor dile si hoira bas melibo. Sibi. Ba re lekíte kere leká foribo ya. Ba i ufor bi, sibi. Dunú maze i ufor asé diya, dunú horof maze i ufor ai faribo, uggwá maze i ufor ar uggwá maze afor asé, ere kiyólla afor bar fura giyé de tolla. Tóile yián to no bazile yián engori baza diya foribo de. Sira rakí no fariba. Sibi, sabi. Sa afor sa. Ba i ufor bi. Sabi, sibi, sabi. Ei mozin onora lekáre cíki félaiba. Tóile foráiyo, lekáiyo clear gorí zani félaiba. Zodi no zano tóile arekkána gorí dui tin bar gorí saiba. Ar video gán beci beci share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.